Í kynlífi hlustum við kærastinn á og virðum hvort annan. Er það ekki no-brainer að? Já, no-brainer. Yep. Kærastinn mitt vill að við deilum öllu og mér líður eins og ég get ekki haft neitt út af fyrir sjálfa mig. Það er ekki ok. Þarft ekki endilega kannski að deila því alltaf. Nei, þá líka ekki að neyða þér einhvern að deila öllu. Það bara ekki heilbrigt. Ef þú getur ekki fengið að vera þú í glóríunni sem þú er, þá er það ekki heilbrigt. Kærasti minn hótar að segja öðrum frá kynlífinu okkar og deila kynferðislegum einkaskilabóðum og myndum sem við höfum sent hvort öðru. Mér finnst þetta hrikalegt spjald. Þetta er alveg smá triggering. Þetta er bara, ég myndi segja, pjúra ofbeldi. Já. Bara mjög ógeðsl. Alls ekki ást. Þetta er ekki ást. Kúin, þetta er ofbeldi. Dump is m**** in ass. Er þetta